Hotkhiatna ngah nading in ah eite in i hanciam ding hi. Hanciam ding ci ciang ei hanciamna tawh hotkhiatna ngah ding hi zo in ah Pasian in ah na mawhnate hong thum un, hong thum uh leh hong maisak ding hi ci hi. Ei in ah i va thum ding in ah ei nasep hi a, Pasian hong nasep in ah hong maisak ding ahi hi. In eimau le eimau in i thum ding ahi. Hello, vek hem in ah Topa thupha nuam ni pha cin a thak in ah muak kik nuam ngei bek Pasian in ah hih bang hun pha ngahsak kik uh in ah Topa min i phat a, Topa min a tawntung le tawntung in thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni May kha ni 15, 2026. Tuni nisim kha za ding in ah thulu in ah bang hiam cih leh tawntung nuntakna bulpi cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun vek hem in ah sim kawm ni maw. Johan masa lian 5 a neu 13. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theihna dingun hih lai a hong gelh ka hi hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian mimal kim ta nai ciang a thak in thupha hong buksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah nisim in ah tha la khawm ni ei ci in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah kha hun tawm khat meng nim pian ahi zongin ah i nasepna, i kha nasepna i kalsuan veve ding ahi hi. In hih i GC President Pastor Ardern Ko lai cih tawntung mah bangin ah Grounded in the Bible, Focus on the Mission, Lai Siangtho sungah kinga dingin ah ei kha lam nasepna pen i ultungsak det dingin ah a masa in ah kivawk thaksak nuam hang. Lungdam ei. In i thulu ah pai leng tawntung nuntakna bulpi cih ahi. Ei Khristiante in i theihsa mah bangin ah hih hotkhiatna, tawntung nuntakna cih pen ei hanciamna tawh kingah hi lo a, ahi zongin Pasian i hong hehpihna tawh Topa i upna hangin hotkhiatna kingah ahihnate i phawk ding tuni in ah a kiphawk thaksak nuam ihi hi. In hih kha nasepna, kha mangthang matna ding nasepna pen mihing le Pasian pen kizawh, kipupawng bang, bang ci dia, kigawm khawm in ah nasep khop ding ahi hi. In Pasian in ama i kandang sem ding a mihing in ei kandang sem ding hi. Bang hang hiam cih leh, hih bangin ci hiam cih leh, Topa Jesu in note in ah leitung bei dong in ah Jerusalem, Samaria a kipan mun tuamtuam, gam tuamtuam ah pai in ah keima thu, lungdamna thu na gen ding uh hi. Bek tham in ah keima min tawh, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui a phum ding uh hi. Leitung bei dong in ah note tawh kong omkhawm ding hi. Kha Siangtho kong pia ding hi ci bek in ah kamciam hong pia ahi hi. In hih kamciamte in ah ei kia, ei mihing lam panin ah i sep ding, kha nasep, kha matna ah ei mihing lam pan a i sep ding om a, Pasian in a Kha Siangtho hong puasuk in mihingte lungtang a kikhelsak ding in ah Pasian nasep ahi hi. Eite in ah mihingte khel thei lo hang a, eimau le eimau zong kikhel thei lo hang a, ahi zongin ah eite in a kikhel theihna ding, ei le ei kikhel theihna dingin ah Topa i zuan a, midangte tungah hotkhiatna thu i tangko thei hi. Pasian in ah mihingte lungsim khelna ding, a kikhelna dingin ah lungsim a nemna in ah a semna Pasian hi cih i phawk dingin ah tuni in ah a kigen nuam hi hang. In ei nuntakna, i mawhna khialhnate pen i pholak, i pulak lo in ah Pasian in ah a mawhmaina hong pia lo ding hi cih i phawk ding i sam hi. I mawhnate i pulak ciang bek in ah Topa in ah mawhmaina hong pia thei hi. Hih nang mawh cin, tua ci cin, tua ci cin, a na mawhna hong maisak ning cin ah Pasian in ah hong pum mawhmaisak thei lo in ah, ei in i mawhna pen i hih bangin ah i va pulak, i kithum ciangin ah, i thum ciangin ah mawhna mai hi cih i phawk ding tuni in ah a kideihsak hi hang. In hiah Pasian tungah i kingak ding, ei hanciamna tawh kinga zo lo ahihnate kiphawk ding hi. Philip a lian 2 a neu 22 ah bang na ci hiam cih leh, a tawpna lamah sim bang hi leh, Mangpau in a sim leh, "Work out your own salvation with fear and trembling." ကြောက်ရွံ့တုန်လှုပ်သောစိတ်နှင့် ကိုယ်ကိုကယ်တင်ခြင်းငှာ ကိုယ်တိုင်ကြိုးစားအားထုတ်ကြလော့ ဆိုပြီးတော့ ci in ah na gen hi. In cihnopna, ei hotkhiatna ngah nadingin ah eite in i hanciam ding hi. Hanciam ding ci ciang ei hanciamna tawh hotkhiatna ngah ding hi zo in ah Pasian in ah na mawhnate hong thum un, hong thum uh leh hong maisak ding hi ci hi. Ei in ah i va thum ding in ah ei nasep hi a, Pasian hong nasep in ah hong maisak ding ahi hi. In eimau le eimau in i thum ding ahi. Midangte adingin thu ngetsak, midangte hotkhiatna ngah dingin thu ngetsak cin zong a thupi mahmah ahi hi. Ahi zongin eimau le eimau personal in ah i ki-ap ding, i thunget ding tua a thupi mahmah ahi hi. Mite adingin thu na ngetsak ding, nang adingin thu na ngetsak mah bangin ah midangte in ah hotkhiatna ngah dingin ah kuk dingin ah thu na ngetsak ding a, Pasian nasemte adingin thu i ngetsak ding ahi. Pasian nasem mi na ah nam tuamtuam tawh na kisem thei hi. Pasian nasem pastor-te bang hileh thugen in hotkhiatna thute va tangko in ah va gen tawh bangin ah Pasian na kisem thei hi. Ahi zongin ah pawlpi mite ei hih layman-te a dingin ah bangci bangin Pasian na sem thei diam cih leh thungetna, khut nih a thungetna tawh pastor-te a ding thu va ngetsak in ah tua bang tawh Pasian na kisem thei a, i omna mun peuhpeuh ah Pasian na nasia tak le hangsan tak thih yauh takin kisem thei hi. Antangna thungetna tawh Pasian nasemte a ding, Pasian a ding a kizangte a ding thu ngetsak ding cih. Tua in hih a kuankhia a missionary a pai a Pasian nasemte tawh a nasep kikim ahihnate i phawk ding tu-in ah a kideihsak hi hang. Ei hotkhiatna ngahna dingin ah eimau le eimau in i hanciam ding ahi. Tu laitakin bel midangte a ding thu kingetsak thei in ah, thu kingetsak thei cih ciangin a sisa mite a ding thu na ngetsak hang bangmah bangbang in cikmah hun in leitung a bei zongin hotkhiatna ngah kik ngeingei lo ding hi. Tua na ciapteh ding ahi hi. In a sisate in bangmah thei lo a, amaute a beisa thute kimangngilh in ah amaute kithei nawn lo hi. Amaute in zong bangmah thei nawn lo hi. Bangbang thu na ngetsak zong Pasian in amau a ding thu a khen khin ahihnate na phawk ding tu-in ah kideihsak hang a, a sisate a ding thu ngetsak ding hi lo hi. A hing lai mite in hotkhiatna ngahna dingin bel thu ngetsak thei teh thu ngetsak in. Nang mahmah ding zong thu ngetsak in. Ahi zongin ah ni tawp ni teitei ciangin ah mite thungetna tawh nang na suakta kei ding hi. Nangmah le nangmah personal ki-apna tawh bek mah in ah nangmah na suakta ding hi. Nang i hanciamna tawh suakta ding hi lo cin ah, nang i kandah om le Pasian kandah om i cih mah bangin ah nang in na mawhnate na thum ciangin Pasian in hong maisak ding a, Pasian i hong maisak ding, hotkhiatna hong piak ding pen Pasian ahi a, nang in ah nang lam panin ah Topa thu na zuih ding, ama thupiakte na zuih ding cih a thupi ahi hi. Tua ahih manin ah hotkhiatna Mangpa, hotkhiatna bulpi ahi Khrist tungah i mawhnate pholak in ah nisim kalsuan ni ci-in a kizawn nuam hi. Mimal kim Pasian thupha hong buaksuk ta hen. Amen. Amen.